cuaca sudah mulai dingin. Kita bikin api unggun dulu teman-teman. Oli beli. Hah? Oli beli. Ngopi dulu teman-teman. Mantapnya. Nah, mulai gede loh. Mulai lebih nyurup ya. Hah? Oke teman-teman, berhubung hari sudah malam, kopi juga udah habis, kita istirahat dulu teman-teman. Kita lanjut besok. Wangi, woi, nah, seger ya, Tangi sih lu ira lu. wis, Tangi jam pira? jam 5, Lali lu turu lu. lumayan, ngopi dikit ke, Aduh. Oke teman-teman, kita ngopi dulu biar segar.
Bakal kabeh celuk. Pada baik. Kelar oke. Oke teman-teman. Kita ngopi dulu. Habis ngopi kita lanjut cari makan teman-teman. Penasaran? Ikuti terus. Kita cuci muka dulu teman-teman. Lanjut. Panas. Oke teman-teman, sekarang tinggal kita cari makanan. Yuk lanjut. Oke teman-teman, berhubung kita nggak dapat apa-apa, jadi kita mau ngolah mie aja teman-teman. Ini udah kita siapin tepungnya teman-teman. Kita remek dulu teman-teman. Nggak pakai lama, langsung saja kita goreng teman-teman.
Oke teman-teman, ini udah matang, langsung saja kita angkat teman-teman, kita tiriskan. Kita goreng lagi teman-teman. Teman-teman, ini udah matang semua, langsung saja kita matikan kompornya teman-teman. Kita angkat deh. Oke teman-teman, ini hasilnya. Ini kita kasih nama migu teman-teman, mie terigu. Sebelum makan alangkah baiknya kita baca doa teman-teman. Kriuk sekali teman-teman. Ini udah kita kasih abon cabai teman-teman. Oh iya teman-teman, ini sengaja kita kasih terigu biar kenyang teman-teman.
Soalnya kita udah ke bawah, turun ke sungai, nggak dapat apa-apa teman-teman. Ada juga pohon linjo, kita udah bikin kontennya teman-teman. Pohon pisang apalagi udah. Kameramen wajib coba. Enak. Enak. Oke teman-teman, habis ini kita kemas-kemas, terus kita pulang teman-teman. Ini dari sini ke rumah perjalanannya 2 jam teman-teman. Oke teman-teman, ini kita share buat kameramen. Terima kasih buat yang sudah nonton. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Yuk dadah. Oke teman-teman, kita OTW pulang.